Yo soy Luan y tengo un slime que estaba acá de color celeste y acá verde, pero como lo he combinado se ve todo verde como un moquito. Y le compré al señor de frente, no ese del otro que me lo vendió todo seco. Es el que se estira, grande, es como un moquito que lo pisa. Vamos a hacer una burbuja. No puedes hacerlo todos los días porque después te va a caer mal. Porque puedo trabajar desde mi casa. También porque tengo más tiempo para mi familia. Porque fue mi oportunidad de crecer y desarrollar. Y sobre todo, porque cambia vidas. Elige convertirte en consultora independiente. Elige un... Deja que aquí. Le pinta la boca todo rosada y dejar un diente y vamos a hacer otra burbuja que no me salió muy bien y vamos a hacer esto. No se pega. No, esto se pega. No se pega, pues. Ya está. Ya, ahora esto, así. Tengo que hacer esto porque está picando mi boca. Está picando. Se me pega. A las 9 de la noche. Gracias a Inca, Carga Figura, Paraíso, Lado, Plaza Vea, Global Home Center, Inca Parma, quedó fuera de los competidores. Escuchen cómo suena. Acá abajito, suscríbete a mi canal donde dice Miriam Maldonado. Ese es mi nombre, ese es el nombre de mi mamá. Y suscríbese abajito.
Instagram, Atenas Luana Peña Maldonado o Luana Peña, cualquiera de los dos. Yes. ¿Te gusta que te pegue, no? Ya. Acá abajito me dejan nada más. Chao. Se me va a ir. ¡Los amo! Ya.